Allinchamusqas kachunku pichus chimparimunku kay kanalman, imaynalla kashankichis llaqta masis, runa masis, noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichisña kay España suyumantapacha parlarimusaykichis, noqaypata sutiy Maggie. Kunan aparimusaykichis kay takiy runa Lenin nisqata imarayku kay suscriptor Wayta kaq nisqa mañarimun uj takiy kay takiy runamanta, chayta uyarikusun qhawarikusun. Chantapis mañariyman kay runa masinchista kay suyu Perumanta qhelqerimuchunku tukuy yachasqankuta kay takiy runamanta takiymantawan. Chayman jina astawan rejsisun kay takiy runata. Chantapis kunan p'unchay apachiy munani uj jatun napaykunata, uj jatun k'apiy makita pichus suscribikamunku kay kanalman, pichus chaskiy apachimuwanku, paykuna kanku. Cassandra Lemdin, Marta Catalina Luis, Luz Marina, Carla Torrejón, Denise Hernández, Malinda Hernández. Allinchamusqas kachunku paykuna kay kanalman, hinallatataj mañariyman paykunata qhawarinankuta kay canalpi chay chhika videos karisan tukuy laya generospi. Hinallatataj paykuna mañamunkuman ima takitachus qhawarikuy, uyarikuy munanku noqa apamunaypaq qhawarikunanchispaq. Kunan parlaris Castilla qallupi runa masinchis. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo al artista Lenin a petición del suscriptor Huaytacaj. Huaytacaj es en quechua y significa la flor. Por él vamos a ver y escuchar una de sus canciones de este artista. Así también pedirles a los hermanos peruanos que comenten todo lo que sepan del artista y de la canción. Así vamos a enterarnos quién es Lenin, ¿no? También quiero enviar un gran saludo y darles la bienvenida a aquellas personas que me han enviado mensajes, que se han suscrito al canal. Ellos son Cassandra Lipdin, Marta Catalina Luis, Luz Marina, Carla Torrejón, Denise Hernández, Malinda Hernández. Que sean bienvenidos, que disfruten de lo que estamos haciendo, que es ver los vídeos de los artistas en su diversidad de géneros musicales. Así también les invito a que vayan viendo las reacciones que tenemos aquí en el canal, como también pueden sugerir a sus artistas preferidos para seguir apoyando a los artistas. Sin más que decir, vamos a escuchar y ver la canción Imaynata. Imaynata puede ser cómo es, o cómo, o por qué, dependiendo a la oración que vaya a usar Lenin en su canción. Ya después voy a buscar la canción en internet y luego se los voy a traducir, porque dice aquí quechua pop, debe ser en quechua la canción. Así es que vamos a empezar a escuchar y como siempre lo que yo entienda, siento, piense de la canción, voy a comentar. Así también ustedes pueden comentar en la caja de comentarios. Qankunapis llaqtamasis uyarispa qhawarispa kay takiyta chayman hina qankuna imatachus umachakunkichis chayman hina qhelqarimuychis chaskista y noqa ñawriytawan qhelqamillasqaykichista. Kuna qallarina qhaway. Empezamos, una máscara de diablo, amor y libertad. Ahí vemos a los jóvenes en posición para que se, yo creo, van a bailar. Ahí está Lenin, yo creo. Vengo a contar de un sueño en mi caminar. Vivo sin miedo al andar, solo amor y libertad. Llevo Me gusta su voz muy dulce, pero hasta ahora no estoy escuchando nada de quechua, quizás más adelante, ¿no? Pero al mismo tiempo decir que este jovencito va a ser un boom como Liberato Cani, como ahí en Bombas Quilas, los Nin, Inmortal Cultura. Hay muchos, muchos, muchos grupos que cantan en quechua, que a mí personalmente me gusta mucho. También hay uno, no sé si es Levin o Len, también de Ecuador, es otro artista que canta también quechua. Hay muchos artistas. Lo importante es que ellos quieren identificarse con su cultura, transmitir todo lo que. Tiene la cultura quechua. En este caso, yo creo que está haciendo una mezcla de español y quechua como yo lo que estoy haciendo aquí en el canal. Ya veremos más adelante qué es lo que nos va a decir en quechua. Noqa nini llaqtamasis kay qhawarisankichis imaynatachus takimun ancha misk'i takiynin. Chantapis nini niraj quechuapi takimusanchu ichapis astawan ñawpaqman takirimunqa. Chayman nillanitaj astawan takiy runas tiyan kay quechua rimaypi takimunku tiyan Liberato Kani, Inmortal Cultura, Los Nin, waj Lenin tiyan Ecuadorman chaypis takimullantaj. Askha takiy runas tiyan sumajta takimunku kay qhechua siminchispi niyman. Chantapis kunan qhawarinallapuni ima nispachus takimunqa. Fuego en mi corazón, no es mala mi ambición. Vivo sin arrepentimiento, lo hago todo por diversión. No soy cámara, luces, acción. Yo no busco tu atención, solo el tiempo me dirá la verdad. Imata hawamuwanki, chay sunquyki hawañusqa ñakashaj. Atentos, ¿eh? YouTube está traduciendo el quechua. Ahí. No tengo que traducir, no tengo que ver la canción. Hasta el momento lo está haciendo bien, si tu corazón ya se había muerto. Todo lo que está diciendo en quechua lo está subtitulando YouTube y lo está haciendo bien. Lo está haciendo bien, eso es muy importante. Noqa nini llaqtamasis uyariychis imaynatachus kay YouTube qhelqerisan takisqan quechuapi chayta qhelqerisan españolpi. Runamasinchispaq yachanankupaq imatachus nimusan chayta. Y kunan uyarinallapuni. Imata hawamuwanki, chay sunquyki hawañusqa ñakashan. Imaynata? Yo, Puri. Uyariway imaynata? Yo, Puri. Hey, hey. Chayraj, chayraj, chayraj. Chayraj, chayraj, chayraj. Es como decir eso, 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 eso. Chayraj. Chaytarajchu ruwasanki. Aún estás haciendo eso, se estoy diciendo. Chayraj, chayraj, chayraj. Es como decir eso, eso, eso. ¡Wow! Otra sorpresa más que YouTube me da, que ya está traduciendo el quechua. Al mismo tiempo, me gusta cómo está cantando este hombrecito, diría yo, este joven. A mí me gustaría sugerir esto, este corsé, si lo hiciera con los bordados típicos de la cultura, quizás de donde es él, no sé de dónde, qué cultura es. Luego aquí la torera también, donde sería magnífico el look si haría eso. Bueno, y las cadenas, claro, evidentemente pondrían cadenas, pero es una sugerencia. También es bueno que yo creo que YouTube ya lo traduce en inglés también para aquellos que escuchan inglés, no lo sé, pero ya estaba sugiriendo que transcriban aquí en inglés para que se haga un boom esta canción. Por el momento me gusta, por el momento su sueño está realizando, ¿no? Él dice, vengo a contarles mi sueño. Todos tenemos un sueño, hombres, mujeres, jóvenes, niños, todos en sí en general tenemos sueños, cada uno lucha por sus sueños. Aquí yo luchando por otro sueño que es muy grande. Espero que se realice mi sueño también. Noqa nini llaqtamasis qankuna uyarinkichis kayqa. Oh, kusisqa kashani imarayku kay YouTube hinata qhelqarimun. Chantapis nini sumaq kay sipas wayna takimusqan tususqan ancha misk'ita takirimun. Ñawiy ningriwan kusirikun imarayku ñawiy qhawarin ningri uyarin imaynatachus qhichwa rimayninchis wiñasan watiqmanta manan qunqanapaq. Chayman hina kusisqa. Chantapis qankuna yachankichisña chay imaynata qhawamusanki chay sunquyki wañusqañaqa nispa misk'i pachakuna uyarina. Takini, takini. Takinirimamushayki. Herhermuyay tukuy kallpawan hamurishan. No todas las letras traduce YouTube. Por ejemplo, Taquini, Taquini, eso no ha traducido. Eso es decir, estoy cantando, cantando, cantando. Es Rimamushayki, estoy hablando. Luego sí, todo lo está traduciendo. Qankunapis llaqtamas uyariychis, qhawariychis, chayman hina astawan qhelqarimunkichisman. Qhawarinallapuni. Suyayku, suyaykusun, purikuy, purikusun. Inti watananchiskama atini takini. Yao, no entiendes o no quieres entender. Te lo digo en español, en quechua, en inglés, no importa el idioma, al derecho o al revés. Tú sabes que no miento, yo digo lo que siento. Tú solo ven y déjate llevar. Imata hawamuwanki, chay sunquyki hawañusqaña kashaqtin. Imata hawamuwanki, chay sunquyki hawañusqaña kashaq. Imaynata. Imaynata. Oh. Ahí han visto el ángel y el demonio. Es como si lo bueno y lo malo en la canción, ¿no? ¿Qué más puedo decir yo de este joven? A mí me ha gustado mucho, o sea, ustedes, más que todo por el quechua. Él está luchando por su sueño, tiene su historia, cada cantante tiene su historia. Lo importante es que siga, y aquellos jovencitos que les gusta el quechua, pues aquí tenemos un K-pop quechua. Noqa nini llaqtamasi chay qhawarinkichis supaywan angelwan niyman, imaynatachus chaypi pay p'achakun chanta puriririn. Chayman hina noqa nini sumaq mana sumaq chantapis niyman payqa sumaq mosqoyninta ñawpaqman apananpaq takirimusan. Noqanchis uyarinanchis tiyan, yanapananchis tiyan astawan kallpawan ñawpaqman rinapaq. Kunan qhawarinallapuni, ah. Puri. Uyariway imaynata. Uyariway imaynata, escúchame cómo. Chayraj, chayraj, chayraj. Imaynata. Chayraj, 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 eso tampoco no ha traducido. Eso todavía también se puede decir. Chayraj, chayrajtarajchu ruwasanki. Eso todavía estás haciendo. Entonces, chayraj se dice eso, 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 eso. Así es que un poquito le falta a YouTube. Yo creo que con el tiempo YouTube va a traducir todo. Eso es lo importante. Qankuna llaqtamasi yachankichisña imanimunanchu chayraj, chayraj, chayraj nispa. Kunan uyarina. Wañuquna pasayarikuspa takita uyarispa. Imaynata mama, imaynata taytay. Saqrakunapas tusurimunqa takita uyarispa. Ya. Uyariway imaynata. Los pañuelos, la bandera. Hawái, vuela. ¿Han visto el corsé? Lo que he sugerido yo creo que ya lo tenía en mente, pero las toreras. ¡Guau! Bueno, espero que él mismo empiece a diseñar su look. Por el momento, buenísimo. El K-pop quechua, mejor dicho, aquí ya se me traba la lengua, pero vamos a seguir escuchando. Qankuna llaqtamas qhawarinkichis imaynatachus kay p'achan cosa pacha, imaynatachus nini chayta pay t'ukunña, chayraykus ruwan chayta. Kunan uyarinallapuni. ¡Fuerza, diablo! Kallpayuq supaynin, Uyariway imaynata. Puri. Uyariway imaynata. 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 Hey. Uyariway. Yuyariway imaynata. Buenazo la canción. Bueno, así hemos visto y escuchado la canción Imaynata como de Lenin. Espero que les haya gustado. A mí sí, como siempre voy a dejar el link de su canal para que ustedes vayan a visitar a su canal, a suscribirse, a comentar, a dar like y a compartir con todas sus redes sociales. Así vamos a seguir apoyando de hoy en día para adelante a Lenin también. Noqa nini llaqtamasis noqa kusisqa karishani imarayku kay hinata k'achituta kirimun kastilla qallupi runa siminchispi ñawpaqman apanapaq. Chantapis kay imaynata nispa takirimun qankuna yachankichisña imaynata rinaykichis tiyan kay canalninman link saqerisaq qankuna rinaykichispaq munani nispa qomunaykichispaq qhelqarimunaykichispaq chaskita hina apachinaykichisman tukuy laya redes sociales niykichisman chayman hina yanapasun. Amataq qonqaychis suscribikuyta, chayta ruwarinchis noqanchis yanapanapaq takiy runasta. Kay kamalla kachun llaqtamasis allin pachi waq videopi tinkurisun.